알았어. 다 되려야. 응, 도마 하나버린 게 상관올래야. 아니? 공감사야겠다. 섬주셔야. 다 첩지도 Więc najpierw 미래야. chciałbym pozdrowić 대다. wszystkich 대다 시야다. słuchających. Mam nadzieję, że 대다다. macie się dobrze. 다 지주에디 드린 Najpierw chciałbym coś ogłosić. 도시 되냐 지주소. Dzisiaj jest ostatni dzień 다이네 nauk tych 송주에디 wiosennych Arya Krzema, 나는 발제 니마카 징이지마 시에나 삼스 무튀니 więc 시에나 삼스 W 아니 Bodgaja, 사나디 오늘 제나다디 więc to 나무로도 jest ostatni 둥고 dzień tych nauk w Bodgaja, to 내가 znaczy 다도 ostatni 띠 dzień 시에나 Arya 아니 Krzema, 사나 ale myślę, że 뚜서나 삼소 powinniśmy, ale 제나다도 chciałbym 니마카 띠지 시에나 kontynuować te 삼스라고 nauki 다이냐가다 przez 지주 kilka dodatkowych 이디시다디 dni. To znaczy, kiedy już się, 다비샤카나데 mimo że Aria 사라시마 Krzema już się 자자 skończy dzisiaj, 다서니 czy jutro, 지제냐 그냥 nie 다 wiem jeszcze, 망이 시인이 제나 oczywiście jutro nie będzie 송주시야고도 żadnych nauk, 아야나도 ale mam 니마카데 nadzieję, 시에나 że uda nam 송주시야고도 się znaleźć kilka 카체야지 dodatkowych dni 지제는 동고도 i 카체네 ogłosimy to za jakiś 얘네가 czas. Bardzo szybko spróbujemy to 지주에디 ogłosić, 지주 오마도 조사리다 żeby 지주에게 송주에다 단도 니마 가시 지나서 Znaczy, Aria Krzema się kończy, 지주 ale 제바도 chciałbym kontynuować, i chciałbym dodać jeszcze kilka dni 다 tych 되네 nauk 시에디다 online. 지주에다 조사 Wtedy one będą. 다이네 라수수 내려봐 가서도 주면 고마도 라수수 내려야 주면 나와서 라수수 내려 파페로 봐 Myślę, że 아니 kiedy 사디바 wszystkie mniszki wrócą do swoich 디 klasztorów, to wtedy będzie 거시기 dobry moment, 리시베 żeby wrócić 시즈니 do tych 쳬베 nauk po 사 prostu online, 리시나 tak 개발은 żeby one miały czas, 맞아 żeby na 다 tą 드네 podróż 다 드린 do 거 klasztoru i potem 사업들이야 możemy 아무네 kontynuować. sabje 좀 아쉬우네 야 만들어 I ogłosimy te daty 다 bardzo sabje szybko. 쉬운 줄 아는 다 Spróbujemy to szybko 방법들이야 ogłosić. 가상지 Więc teraz wracając do 지나서 tekstu 그거 50 지지 strof o 피해봐 시작할 góru, 때야 하나 먹으바 빵하다 그거 지들 주바 제제 된선인데 mówiliśmy o tym, że ten 이나는 tekst, teraz 먹으바 przechodzimy 빵하 do 시작할래야 tej części, 아니 która mówi o 마시기 tym, jak 와시기도 podążać za guru. I 녀바다 pierwsza część z tej 뇌바 아니 części 투주바 dotyczy 빵 tego, czego nie 이미시야 powinniśmy nie robić, 된도가 제제 tak? 다 이 Czyli nie 마세 powinniśmy, mówiliśmy o 지지시야지 tym, że nie powinniśmy poniżać guru, 다 tak? 디나네 I, i 어 I teraz jakby 니에마 przechodzimy 봉고텔이야 do tej 지르지야마 지라도 kolejnej 시야바사 strofy, która mówi o krytykowaniu 지주니야지 góry. 다 디디 간다 삽제디 A wcześniej mówiliśmy o 송주에디 poniżaniu, 다 teraz 나무로지게 jakby ogólnie o 지지 poniżaniu guru, teraz 시야지나도 przechodzimy do krytykowania guru. 도서래 To, jakby ten 다 podział jakby 되네 jest 지르지야마도 zgodny z 제라도 komentarzem 시야바사 Lamy 안에 다 Tsongkapy. 상부 지르지야바사도 바지 쉬스바제 다다다 제라도 시야바사 들려야 토여비 말해 Więc wczoraj mówiliśmy ogólnie o poniżaniu guru, 다 dzisiaj będziemy 디나네 mówili o krytykowaniu 방부들이야 guru. 지지 방부들 Więc w ten sposób dochodzimy do strofy 소변라 11. 임베거지 양단 세외 내남다 련더 림도 Ci 둥거는 olbrzymi głupcy, 똥쟁쟁 którzy 치워도 krytykują stopy góru, umrą wskutek katastrof, niebezpieczeństw, złości, 다디 złych duchów, chorób lub 아다 zatrucia. 제로 뭐지 송다 시샤 제비나 아니 지진 숄로가 니다 Więc zgodnie z 롱로기 wyjaśnieniem 아니 Lamy 제 Tsongkapy, 디나게다 ta 롱데니 strofa 세 사디 파르기 아니 통슈엘기 i 님이 kolejna 땡치다 strofa 아니 라말라 먹으베 제베님이 가른 주고요 바디 땡지 유스 제제 근데 송샤 다 드네 샴래야 디레 e, 레자레 아니 푼규레 겐규레 이레 디즈 나로래야 아니 Więc to są 슈제 jakby takie 겐자 rzeczy, które przydarzą nam się w tym życiu, 다이네 a potem następna 지지시라네 strofa mówi o tym, co 쇼고치네 może nam się 아니 przydarzyć w 지지 przyszłym życiu, kiedy będziemy 지지시네 krytykować guru. 능엔 맞지 스이샹 주면서 Nie będziemy przechodzić, nie będziemy omawiać jakby wszystkich tych szczegółów. Tutaj na tych tabelkach widzicie jakby po 보다 kolei 주지 jakby te wszystkie słówka wykorzystywane, jakby, które pojawiają się w tych dwóch strofach, w tybetańskim, 다네요 sanskrycie i w 샴래야 chińskim. 아는 소변래야 베지 가르래 음 오늘서 베 녀비시 过了呀呗，卡当
Tendrege be meratan tende shebina, ane nyeba kare Więc, yugre więc shebe ta shebina, kolejna strefa 11 tia mówi o shala hengi krytykowaniu guru. tangde nanglo le ya, tada Więc co stanie się, kiedy będziemy chige krytykować górów? W sanskryckim komentarzu e, de myślę, zinin de shikebine aumenro. i chciałbym pokazać właśnie Ta lame nyingul da rinpa lo ya, będziemy omawiać tą kana, strofę, ale chciałbym ane ją yam pokazać. Znaczy, te abe meba pierwsze yam la chebe rangsa. to Ta yam seade ane te de katastrofy to są takie różne dojine katastrofy, daba, takie tila lungpa de jak sewa la soba, powodzie, yata sewa soba kuyes. jak, Ane nyewa sewa seade, sewa seade, e, ane jumbo da jak yidata, powodzie, tendrega pożary i tumbo tak da dalej. guyudan jensen tumbo Potem da soba, są tendrege ane nyewa sewa la kuyes. Ane Potem są niebezpieczeństwa, dasa czyli shige, tego rodzaju niebezpieczeństwa, jak dasa shige, e, dasa de e, tila alaya be które shakren pojawiają się ze shwabde, strony złych yesi duchów, yesi. potworów, demonów, Ane dana ale shige, tila również na przykład soba de ya, ane tila de tila shwabde, drapieżników, węży i tak Dendrema de dalej. dön seade, nimala sobe ge Następne są, to shakduwa, jest, yana przetłumaczyłam bang jako tumi la złość, soba ale ya, tutaj chodzi o ane takie tangde gen bang bang, po tok soba prostu soba, ze strony tendrege wrogów, tak dön soba wobec kuyes, którego, ane rim seade, ane wobec których mamy jakieś uji peke, zatargi. duba la sobe ge, Różne tendrege, zatargi. Potem ta yera kolejną rzeczą, kuyes, które może się, to są złe duchy, czyli to są ane takie złe tum duchy, które seade, mogą zabrać ane da nam, tembe, tembe gyobe nasze tuba, zdrowie, czy teme ge nasz tuba dobry soba, ta wygląd i tendrege tak tu, dalej. inza, A tonga potem shik są tuba soba, choroby, czyli po tonga prostu tok choroby seade, takie jak gorączka, Dendrega, różnego rodzaju gorączka, Dendrega Kuyes, epidemia i tak dalej. A kolejną rzeczą to są zatrucia i to mogą być różne trucizny pochodzenia Aneda, Mongshe takiego Tene Chewa naturalnego, Yue Sade, czyli na przykład z trujące Mondo rośliny, Shebege, mogą to Aneda, być Yamda Se, trucizna Tenzin pochodząca Gupike od zwierząt, Tawada, Ana Nyala takich Soba jak Tendrege, skorpiony, węże i tak dalej. Asode, To może być też trucizna Lamalaya, wytworzona przez ludzi, takie Tendrege jak Asade, trujące różne Soba Soba, toksyczne Ana Soba substancje i Soba, tak dalej. Yue Sosha. Ta Pebe Nyeba de Te Nalola wszystkie Nyeba rzeczy Cheba mogą Tankyum jakby Tabene, zagrozić Yamse, naszemu Tabu życiu i Yamse, zdrowiu, tak? I to Ane wszystko może się Jingye przytrafić Bang ludziom, którzy krytykują guru. COVID-19 de baje ta COVID-19 so ta COVID-19 ya Jedna de z tych gune rzeczy soba to jest właśnie yuma yuma ta epidemia. danan gyun gune de ko yes ane tsewa sa de Czyli tu po prostu soja tumbu epidemia, czy po ta prostu chi yera soba de e, soja tumbu gi mm, yera sa de ko yes ane choroby nye sa de przenoszone z zendela człowieka na człowieka, tak? de Jakby są też różne ane de sa de ane katastrofy, ta naturalne ba rimla katastrofy soba spowodowane przez ane ludzi. rim saade nin chi wada ane takwe rim la soba tindege takanda Wszystkie inne duchy, nye o tsom których yu tutaj jest mowa, to są te wszystkie tsom duchy, yu ane tesa lokalne kala duchy khande i ge duchy, tishil e, ya mm, yes które ane sprowadzają tum jakby saade choroby, ta które są bardzo trudne do wyleczenia, te zishin da wszystkie duchy. Trucizny to jest w miarę duga jasne. nebe zishin da da na shinge ta rüle soba yang sosa To la ya mogą być tu yu trujące ge rośliny tindega i yana chi ni se trucizny saade e, tu ge ta em, gul ku yes pochodzące od ane zwierząt mongshen tene chon yu sa ge i mongshen tene i la toksyczne tene kana substancje tworzone ta przez ludzi. lama la ya mo gu chebe ge digba chenpo te tabu sabe ine ya digi I tutaj yinji ta wa strofa khara mówi o tym, że to są yinji khara yinji olbrzymi wa khara głupcy, yinji san yinji san tene mongbo czyli chenpo to la są ludzie, yinji którzy. pa de Dlaczego to są głupcy? tene ta Dlatego, mongbo że chenpo oni nie lama la meba widzą chige de guru jako ane Buddy, tende ge ta yamda i w związku z tym krytykują guru. chi yamda Oczywiście tutaj sewa la chodzi o soba takie yinji osoby, tene które so już soba są chige uczniami yes tego ta guru, yusung tak? sha Którzy już otrzymali od ta niego tene di nauki i wo la tak dalej. ya ane mutu ne Oni chi jakby tak duba naprawdę ludziom, którzy mutu krytykują chi w ten sposób guru, jakby grozi po prostu im utrata zdrowia lub życia.
개범매다 주도다 추당 카주 꾸보다 된다 롱제 남기야 세 Następna na przykład strofa 12 mówi dalej, że umrą za sprawą tyranów, węży, wody, ognia, dakin, bandytów, duchów Wigna i Winajaka, a potem trafią do piekieł. 셜록가 찍다 되네 다대기 셜록가 니게 난게 개범매다 주도네 사네 안 롱제 남기 세 사데 버루기 안다 통치 서머에 지금 첸 Więc tutaj chodzi o takie więc tutaj znowu chodzi o takie problemy, które mogą się nam przytrafić jakby w tym życiu. Natomiast to, że trafimy do piekieł, oczywiście dotyczy tego, co może nam się przytrafić w przyszłym życiu. Więc o co tutaj chodzi o kim tutaj, o jakich zagrożeniach tu widzimy, mówimy w tej strofie? Więc pierwsze to są tyrani, czyli to są po prostu władcy, którzy mają bardzo dużą władzę, i są okrutni. Po prostu okrutni władcy, czyli tyrani albo despoci. To są tacy władcy, którzy mogą zesłać jakieś zagrożenie czy śmierć na nas. W przyszłości to byli królowie, tak? którzy władali jakby danym obszarem, danym krajem i tak dalej. To jest w miarę jasne, prawda? To są również tacy królowie jak Wajśrawana, czyli wielcy władcy Jakszów i tak dalej. 다다디 군부디 디냐는 저시게 교면도 라망감주에 나는 저시게 교면도 tumbusaade ene karshwe yana paji kasha kumbu saade misenge jesheke gyomdo ta dene me saade alana saade me dene merang kwai bache Więc potem mówi się o wężach, czyli po prostu o wężach, ale tutaj i chodzi o takie węże, ale tutaj myślę, że tutaj nie chodzi tylko o węże, ale również chodzi o takie inne zwierzęta, które mogą nas ugryźć, typu skorpiony, typu pająki, które gryzą nie tylko nas, ale również zwierzęta, ptaki i tak dalej. Potem mamy wodę, ogień i wodę, czyli to jest w miarę oczywiste, że chodzi o pożary i o powodzie. I potem jest mowa Potem chodzi o dakinie, czyli o takie istoty, które praktykują tajemną mantrę i potrafią tym nam zaszkodzić albo nas nawet zabić. Potem są bandyci, czyli po prostu ludzie, złodzieje, którzy mogą nas napaść i okraść na przykład i jednocześnie zabić. Potem mamy duchy, czyli dwa rodzaje duchów, czyli duchy Wigna i duchy Winajaka. Duchy Wigna to są takie duchy wysyłane przez bogów, takich bogów jak Brahma. To są tacy jego pomocnicy, więc to są tacy tego rodzaju duchy. Natomiast Winajaka to są takie jakby tacy fałszywi przewodnicy, fałszywi guru, tacy jak Ganapati, tacy jak Ganesha.
Więc kiedy krytykujemy guru, to tego rodzaju istoty mogą nam zaszkodzić, a nawet nas zabić. Więc tutaj ten komentarz mówi, że dlatego nie powinniśmy krytykować guru nawet we śnie. Więc jakby, jak rozumieć to wszystko, co ten komentarz omawia? Najpierw mamy tyranów, takich wielkich władców. Więc tutaj chodzi o różne egzekucje, takie w sensie egzekucje kary śmierci i tak dalej. Ogień i woda to jest w miarę dobrze wiadomo, że to może nas zabić. I potem jest mowa o tym, że kiedy nadejdzie na nas taka śmierć, to możemy potem trafić do piekieł. Więc generalnie chodzi tutaj o to, że jeżeli mamy już jakąś darmiczną więź z jakimś guru i faktycznie jesteśmy uczniem takiego guru, zaczniemy go krytykować, to tego rodzaju niebezpieczeństwa mogą nam grozić. Czasami, kiedy wykonujemy wiemy o tych różnych mocach, tak? Płynących z praktyk Vajrayany, uspokajającej, pomnażającej, magnetyzującej i gniewnej. I ta gniewna jest wykorzystywana głównie wobec osób, które krytykują lub poniżają guru. Bo kiedy zaczynamy krytykować guru, to tak jakby stajemy się wrogiem dharmy. I oczywiście jest to bardzo wielka przeszkoda dla nas w osiągnięciu wyzwolenia. Istnieje bardzo kilka historii na ten temat. Żeby zrozumieć, o czym tutaj jest mowa. Czasami istnieje bardzo wiele historii takich dotyczących o tym, jak ktoś poniża guru. Na przykład kiedyś była w Tybecie taka linia Cha. Wielu wielkich tłumaczy pochodzi właśnie z tej linii. Więc na przykład w tamtym czasie, kiedy istniała jeszcze ta linia, ona już nie istnieje, ta tradycja, w Nepalu żył taki guru Pantimpra, który był bezpośrednim uczniem Naropy. Więc z tej linii Cha było kilku uczniów, do tej linii należał taki Chaltse Gyaltsen, który udał się właśnie do Nepalu, chciał zostać tłumaczem i chciał otrzymać przekazy i nauki dotyczące tantry Hevajry. Nie miał nic do zaoferowania, nie miał żadnych darów, żadnego złota, żeby oddać, więc nie mógł otrzymać tych tantr, Guhya Samadży, Hevajry i tak dalej w Tybecie od innych tłumaczy, więc udał się w tym celu do Nepalu.
I tam w Nepalu spytał się, kto się zna, kto jest wykształcony w tantrach, i ktoś mu właśnie poradził, że, że żyje tutaj taki bezpośredni uczeń Naropy. I że on jest wielkim Siddhą, który otrzymał wiele nauk od Naropy i że on mieszka w takim miejscu, które się nazywa Pipiharana. Jaltsensonom no, udał się tam, aby go spotkać i kiedy dotarł na miejsce, to odbywała się tam Gana Chakra. Zebrało się wielu jego uczniów, którzy zabrali się na taką puja sok. W przeszłości, kiedy podczas Gana Chakry piło się piwo, piło się chang, takie lokalne piwo. I niektórzy z tych uczniów, którzy się tam zebrali, jakby wypiło trochę tego changu, trochę za dużo. I ten guru nie był zbyt przystojny. Miał złą skórę, złą cerę, można by było powiedzieć, tak? Jakby nie był zbyt przystojny. A ci pijani uczniowie zaczęli śpiewać taką piosenkę, którą szybko, że ten ich lama, jak się go nie widzi, to wszystko brzmi jest taki ten nepalski lama Pamtingpa, jak się go nie widzi, to brzmi bardzo dobrze, ale jak się go widzi, to wygląda jak stara krowa odziana w jedwabie. Więc ci jego uczniowie byli też z Tybetu, oni śpiewali tą piosenkę po tybetańsku, więc mieli wrażenie, że nikt nie rozumie tego, co oni śpiewają, tak? Więc dlatego śpiewali tak głośno, bo pomyśleli sobie, i tak nikt nie zrozumie, kto. Ale guru podczas Gana Chakra, podczas tej Gana Chakry przygotował tormy i jedna z tych torm wystrzeliła w górę. I guru od razu jakby rozpoznał, że to jest znak, że ci uczniowie nie są dobrymi, jakby nie są dobrymi naczyniami, aby otrzymać nauki od niego, aby otrzymać przekazy od niego, więc po prostu ich wygonił, skrzyczał ich, skarcił i wygonił. Więc oni śpiewali o tym, że ich guru wygląda jak stara krowa odziana w jedwabie. Myśleli, że lama ich nie zrozumie, bo śpiewali po tybetańsku, ale lama i tak zrozumiał, o co chodzi. Właśnie poprzez te znaki. Oczywiście ten lama z tej linii Cial, on dopiero przybył, on nie znał tych ludzi, nie śpiewał tej piosenki więc nie został, że tak powiem, przegoniony. I faktycznie nie przejmował się jakby wyglądem tego guru, tylko poprosił go o nauki, poprosił go, aby ten przyjął go na swojego ucznia i otrzymał od niego wiele abiszek, takich jak Naimatri, Hevajry, Guhyasamadży i tak dalej. Wszystkich 12 komentarzy do tantry Hevajry i wiele innych wspaniałych nauk. Więc to mały brak wiary w guru, ten taki, wydawałoby się, dla tych Tybetańczyków to było takie drobne przejawienie, jakby obśmiewanie, niewinne obśmiewanie lamy, takim się to wydawało, ale to miało bardzo, bardzo wielki skutek i
I istnieje bardzo 다 wiele 영화 까봐봐. historii, bardzo podobnych 그 historii. 군주지루가 전부대 아니 배ズミシャの 가상하네야 폐시에네 배 Na przykład 상계는 미시지 16 폐시 Karmapa em, 그 y, 상계 y, 상어야 i 가상도마 podróżował po całym 야마상계 świecie i 댐베드야 wielu ludzi 근데 jakby widziało w nim prawdziwego 누구도 Buddę. 소리냐 상계 댐베드면 빠르시네 다 간다 지 라마 Udał się do wielu różnych krajów, gdzie 수 nigdy wcześniej nie było 이나 다 buddyzmu 룸비 i, 곰베 i, 나라래야 i, 야와지루 발라 i 먹으버 슈가네 robił wielkie 차나베 wrażenie na 녜제 wielu 싱게 ludziach, 풍중 ale 싱게 byli 다 삼바베 pomiędzy 꼴레 jego, 꾸지 싱게 같이 wśród 여래서 osób, które go otaczały, 다디나데 było bardzo wiele 움제디야 ludzi, którzy go nie szanowali i którzy go 움제디 krytykowali. 다디 Jednym z nich 움제디야 był 지가 jego 유니 Umdze. 나오여자 이네 코바 나보르 지스라마 코바 나오여 디스타네 영화르비 도지 꾸지 멜이야 찐이 융시 포시 Ogólnie był to 찐이 dobry 융시 lama, ale 디스타네 miał 아니 jakąś 찐이 taką 융시 그 zadrę. 찹상이야 E, 양습해고도 드네 Po- po- e, 슈게 주빈 Więc w 수베토냐 아니 późniejszym czasie, kiedy 16 Karmapa 영화르비 zachorował 움제 딱 w 용시 późniejszym 포시 okresie 너 swojego życia zachorował 깜나베 이네 cukrzycę i 움제 musiał częściej 강수 chodzić do ubikacji. 꺄샤시엔 I poprosił tego 베르 바라 Umdze, 베르 바라 데 aby skończył tą sesję szybciej. Natomiast 영화 Umdze się 리뷰 uparł i 주시 powiedział, że 파베 nie zrobię tego i 찹상 specjalnie 드네 wolniej 루비시야 recytował tą pudżę. 딱 고바나고 지지도와 I po prostu Rigby Dorje po prostu 디티지스도 네 stracił jakby 고데시아니 kontrolę nad 다들 swoim 데마이네 pęcherzem 빙지 루빈 i 바르시리아 na tronie. I do takiej sytuacji jakby doszło, 다 우베 że 타나셰데 mm, 르모두나 nie zdążył 디스타니 jakby zejść 타나 do ubikacji. 까난 디스타네 다다 움제고 움제디네 아니 티 교랑 가르친 게 잔쟁 W 겜베 którymś i 게마도 메아리아 później 잔쟁 겜베 지다가 16 찌르베 Karmapa też powiedział 로브라시아네 temu w 게베시아네 innej 게베야나 sytuacji, 잔쟁 겜베 przy 되고 okazji 그래서 przy 티 innej 교랑 okazji 잔쟁 powiedział, 겜베 디다네 że ty 징그레 źle graś tym na 아니 tych 주디스타네 cymbałach podczas tej 나는 pudży. 디 Natomiast Umdze powiedział, 영화를 디스타트 뭐 co ty 쇼도 wiesz na 와봐야 ten temat? Ty 드네 디스타나 jesteś mniej 남주시 wykształcony 사비에나 niż 쇼디나 służący 야 podający 근데요 herbatę. Tak powiedział do 내디 16 개나 Karmapy. 부르차 아니 개 수마송 까게 나마송 Oczywiście 16 개와서 Karmapa 럽게 나오래 nie 대마오 powiedział nic. 아니 송송 아니 고 칠이 연게 미지 예브라 아 고치다 배 Mam 차싱게 nadzieję, 고레 powiedział tylko, że później 징게마디 powiedział tylko, że mam 움제고 nadzieję, że nigdy nie będę 아니게 miał do 아사디 czynienia z ludźmi takimi jak ty w przyszłości. 주가나도 와데 안 주가나네 가르차이네 Ten Umdze 가마시 później 삼바베 poszedł na odosobnienie. 안다 Y, 데바 y, I, 삼한데 진지 i, o, o, 가마시 i z tego co wiemy, to w pewnym momencie wyszedł z tego odosobnienia, uciekł z tego odosobnienia i nikt go nie wiedział, nikt go nie słyszał, nikt nie wie, co się z nim później stało. Czy żyje, czy nie. Był też w Rumteku taki mnich, który się nazywał Lutuk, który był takim służącym. Miał bardzo kiepskie takie imię, bo był brzydki i ludzie go nazywali Lutuk, czyli taka osoba dotknięta zadająca się z kozami, czy też z owcami, czy coś w tym, takie przezwisko miał. 야 얘기 용기래 딱 개요 말이지 대대비네야 소소 고고다 말이지 신나 팬도 말어 드리 인도산도나 라말레야 대바다 다나 챙겨서 아니 가르쳐 가디위네지 I 내가 강에 채비나 털도들 야부 찬로도 라말레야 먹이보다 군디 슝겐지서 내가 그 그런 지 람루 주분으로 야나 가르쳐내지
Przepraszam, nie zrozumiałam dalej, co się stało z tym lutukiem. Myślę, że tutaj, ale generalnie chodzi o to, że powinniśmy pamiętać o tym, że takie krytykowanie ludzi, naszych guru, nigdy nie pozostaje jakby bez konsekwencji. Czasami na początku nie myślimy o tym, myślimy o takich ane jema shiru du sane ane ngazu pöle ya da shiru że jama my ko to wade bardzo często aba jest tak, jero że ba ludzie, tar de gi którzy tar thago ya krytykują guru, saro ma kończą jakby w kiepski thago sposób, a ci, ya ro którzy saro ma bardzo ane szanują yinba guru, na ane początku mogą mieć gongpa jakieś chik ma problemy, yin ale be ostatecznie yin teme be ane jakby ma bu kwa de mają ya się bardzo dobrze. esa da tine Jest na przykład też bardzo wiele da historii ya o tych ludziach, da ju ya którzy podczas rewolucji kulturalnej w da Tybecie de shamla niszczyli, ya zabijali yin da lamów, da tuk du ba niszczyli ma de posągi, tuk du klasztory i tak dalej. I bardzo wielu z nich, mówi się, że bardzo wielu z nich później po prostu oszalało, jakby tuk du ba sha de traciło zdrowie psychicznie, ane ko de da de znamy bardzo wiele historii, podobnych historii. Teraz przechodzimy do kolejnej strofy. Nie wolno wam nigdy doprowadzać mistrza do gniewu. Głupcy, którzy to czynią, z pewnością ugotują się w piekle. To jest 13 strofa. 라메 툭 죽고이나 녀바 첨부 간데 죽고레스 라베나 다데 녀바 첨부 시단 죽고레스 대하다 측제디기 만드시 제종급의 신분 드시 교연도 사네 랑기 군주에 Więc tutaj przepraszam, wrócę jeszcze szybko. Ten Lutuk bardzo często krytykował jakby za plecami Rick Pidorje i on również jakby tak oszalał. Również jakby mówi się, że mówi się właśnie o nim, że oszalał. Ludzie pamiętają tą sytuację z Rumteku. Natomiast ta 13 strofa mówi o tym, że nie powinniśmy doprowadzać guru do gniewu, czyli też nie powinniśmy, i myślę, czy nie powinniśmy, że ludzie, którzy to czynią, z pewnością gotują się, czy też spalą się w piekle. Ponieważ mówi się, że tego rodzaju przewina jest, tego rodzaju błąd jest tak silny i tak mocny, że tutaj jakby podkreśla się, że tego rodzaju osoby na pewno trafią do piekła i spalą się, czy też ugotują się w piekle. Że tego rodzaju sytuacje tworzą bardzo silną karmę, bardzo mocną karmę. Prawdziwa dharma ma metody oczyszczania wielkich błędów, prawda? Wiemy o tym. Na przykład, kiedy jakby żałujemy tego, co zrobiliśmy, kiedy wyznamy to, co zrobiliśmy, to istnieją metody na to, aby oczyścić tego rodzaju błędy. Na przykład, kiedy mówi się też często o tym, że kiedy sprawiamy guru radość, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że otrzymamy od niego opiekę, że otrzymamy od niego błogosławieństwo. Na przykład, a z drugiej strony, kiedy rozgniewamy, czy też rozczarujemy guru, to stanie się coś odwrotnego. Nigdy nie otrzymamy od niego i na przykład Micio Dorje wręcz w jednej ze swoich modlitw modlił się o to, że bez względu na wszystko, cokolwiek zrobię, złego, neutralnego, dobro, abym nigdy nie rozgniewał mojego guru, nawet na chwilę. Abym go nigdy nie rozczarował.
Więc tutaj ale i myślę, że tutaj chodzi o, są dwie rzeczy, tak? Można go rozgniewać i można go rozczarować. Myślę, że to są dwie różne rzeczy. Na przykład, kiedy na przykład robimy jakiś mały błąd, taki chwilowy jakby błąd robimy, więc na przykład mieliśmy jakieś zadanie do wykonania i źle to zrobiliśmy, więc guru może się poczuć rozgniewany i może nas skrzyczeć na przykład w danej chwili. Natomiast kiedy rozczarowujemy guru, to jest coś chyba gorszego, bo to znaczy, że guru, że nasz pogląd jest błędny, że zeszliśmy ze ścieżki, że faktycznie, że w naszym umyśle pojawiło się coś odwrotnego, co zaprzecza intencjom naszego guru i w związku z tym go rozczarowujemy, czy też go rozczarowaliśmy. I myślę, że to druga rzecz, to rozczarowanie jest dużo gorsze. W następnej strofie jest mowa zaś w następnej strofie jest to, że możemy odrodzić się w tych takich w piekle awici, czyli piekle nieustającego cierpienia. I tego bardzo często w Abhidharmie mówi się o tych 8 poziomach piekieł, tak? I że w sutrach mówi się, że właśnie w tradycji sutr mówi się, że ta najniższe z tych piekieł to jest właśnie to piekło awici, to jest to piekło nieustającego, to są to piekła gorące, tak? I to jest jakby najniższe z tych gorących piekieł, w którym cierpienie jest nieustające. Ale w innych, na przykład w tantrach często się mówi o tym tak zwanym piekle Vajry, i Karma Trinlepa i wielu innych mistrzów zastanawiało się jakby nad tym, czy to jest właśnie to samo, co piekło Avici. I niektórzy z tych, na przykład Karma Trinlepa mówi, że to nie, że to jest inne piekło, że to jest tak zwane piekło czubka igły, czy też wadża czubka igły. Istnieje wiele i różnych jakby interpretacji tej sytuacji. Na przykład mistrzowie Kadampy i mistrzowie Drikung Kagyu mówili, że to jest, że wadża piekło i piekło awici to jest to samo piekło. Ale inne komentarze mówią o tym, że są dwa różne piekła. Niektóre na przykład komentarze mówią, że wadża piekło to jest po prostu każde piekło, tylko po prostu jest tak nazywane jako wadża piekło, ale to jest każde inne piekło. Więc istnieją różne interpretacje tej piekieł, że tak powiem. Więc tutaj, kiedy mówimy o guru, to jest ten guru, o którym wcześniej mówiliśmy, który posiada te wszystkie cechy autentycznego guru, który przyjął nas na swojego ucznia. Więc musimy przyjąć, że tego rodzaju guru nie powie niczego, co nam nie służy, nie powie niczego, że jego intencje są zawsze czyste i że zawsze robi to ze współczuciem, ponieważ chce nas ochronić przed błędami, przed złymi poglądami i cokolwiek robi ze współczucia dla nas. Więc w zasadzie jest niemożliwe, aby zrobili cokolwiek, co nas zrani, co przyniesie nam, co nas skrzywdzi.
Więc jeżeli takiego guru uda nam się rozgniewać, to znaczy, że rozgniewaliśmy go dlatego, że robimy coś na swoją szkodę, robimy coś przeciw jego nakazom, przeciw jego słowom i to jest coś, co autentycznie nam szkodzi, co autentycznie sprowadza na nas jakieś nieszczęście i dlatego on jest na nas zły i dlatego on jest nas karci. Bo robimy coś, co nie przynosi nam pożytku, przynosi nam tylko szkodę i sprowadza nas na manowce. I tego rodzaju rzeczy, jeżeli mówimy o autentycznym guru, to tego rodzaju rzeczy właśnie gniewają, mogą rozgniewać takiego guru. Oczywiście tutaj mówimy o takiej sytuacji, kiedy już przeegzaminowaliśmy guru, kiedy stwierdziliśmy, że ten guru jest autentycznym guru, że ma wszystkie cechy autentycznego guru, że ma wszystkie kwalifikacje. I jeżeli spotykamy takiego guru, na przykład tak jak kiedy na przykład ofiarowujemy swoje ciało, mowę i umysł wszystkim Buddhom i Bodhisattwom, to znaczy, że porzucamy wszystkie złe działania ciała, mowy i umysłu. Więc takie ofiarowanie ma znaczenie, przynosi nam pożytek, a nie Buddhom i Bodhisattwom. Więc jeżeli ofiarowujemy ciało, mowę i umysł Bodhisattwom, to wiemy, że oddajemy je w dobre ręce, tak? Bo że ci ludzie faktycznie działają tak jak bodhisattwowie, że to są urzeczywistnieni mistrzowie w sutrach Mahajany bardzo często się o tym mówi. Natomiast w tajemnej mantrze nie mówi się o oddawaniu ciała, mowy i umysłu Buddhom i Bodhisattwom, ale mówi się o oddawaniu ciała, mowy i umysłu guru. Ale w zasadzie jest to samo, ponieważ guru ma wszystkie cechy autentycznego guru i oddanie mu ciała, mowy i umysłu może tylko przynieść nam pożytek. Może tylko to jakby powoduje, że jakby oddajemy naszą przyszłość, naszą praktykę w jego ręce, nasze życie i praktykę w jego ręce. Więc kiedy mówimy o tym, że nie powinniśmy rozgniewać guru, co może jeszcze rozgniewać guru? Na przykład kiedy Gyalwang Karmapa Rigpi Dorje odszedł w Parynirvanę, to pojawiło się bardzo wiele przeszkód w naszej linii. I okazuje się, że zanim Gyalwang Karmapa Rigpi Dorje odszedł, to napisał bardzo wyraźne instrukcje, że wszyscy powinni jakby działać w tym kierunku, aby żyć harmonijnie, aby powinniśmy jakby dbać, troszczyć się o harmonię w naszej linii. Okazuje się, że on bardzo wyraźnie dał takie instrukcje, bardzo wyraźnie o to prosił przed śmiercią. Więc jakby to był jego testament, tak? To było jego życzenie przed śmiercią. Co to znaczy? To znaczy, że on musiał widzieć znaki dysharmonii, znaki, które wskazywały na to, że ta harmonia była zagrożona.
Tak długo jak XVI Karmapa żył, był, jego jakby obecność była tak mocna, tak wpływowa, że nikt, że żadne prawdziwe przeszkody nie mogły się pojawić, że jakby panował on nad nimi panował, tak? On powodował, że one się nie pojawiały. Natomiast kiedy odszedł, jakby wszystkie zaczęły się pojawiać. Jakby Karmapa nie był kimś zwyczajnym. Był prawdziwym Buddą. I powinniśmy pamiętać o tym, że Karmapa, nawet jeżeli odszedł, to on nie odszedł gdzieś w niepamięć, tylko odszedł do czystej krainy i nadal na nas patrzy i nadal widzi, co robimy. Nadal, wobec czego, jeżeli coś mu obiecaliśmy, jeżeli przestajemy być uważni, jeżeli przestajemy robić to, co mu obiecaliśmy, to on nadal o tym widzi, nadal to widzi, nadal jest on. Natomiast co zrobiliśmy? Zrobiliśmy coś, doszło do rozpadu naszej sangi. Nie tylko, jakby wszyscy na całym świecie widzieli i widzieli, jakie zło się stało w naszej linii. Nie możemy powiedzieć teraz, spokojnie powiedzieć o tym, że doprowadziliśmy do tego, bo zrobiliśmy to dla naszego guru, czy zrobiliśmy to dla naszej linii, czy zrobiliśmy to dla naszej sangi. Jak możemy powiedzieć, że zrobiliśmy to dla naszego guru? Jak możemy powiedzieć, że to, co zrobiliśmy, może przynieść radość naszemu guru, XVI Karmapie? Aż od czasu od czasu Dusung Khenpo do teraz, to, co teraz się stało w naszej linii po odejściu XVI Karmapy, to jest największa plama na naszej reputacji, najgorsza rzecz, jaka stała się w naszej linii. I nie możemy winić za to innego. Musimy skierować palec na siebie, musimy siebie winić o to, co się stało. To my do tego doprowadziliśmy. Nie możemy mówić, że to on zawinił, to on by jakby do tego doprowadził. Popatrzmy na siebie, popatrzmy, co my zrobiliśmy. Jeżeli teraz tego nie zobaczymy, to nigdy nie zobaczymy swoich błędów, to nigdy nie dostrzeżemy ich. Kiedy czytamy kiedy czytamy różne teksty, to bardzo często wielu lamów mówi o tym i wiele sutr i tantr mówi o tym, że wszystkie błędy są we mnie. Czujące istoty nie popełniają żadnych błędów, to ja popełniam wszystkie błędy. Wiele tekstów mówi i wskazuje na to, że tak właśnie powinniśmy myśleć, że powinniśmy patrzeć na siebie, do swojego wnętrza, sprawdzać, jakie ja mam słabości, jakie ja mam problemy. Bardzo ważne jest, abyśmy spojrzeli na siebie i siebie oceniali w ten sposób. I kiedy patrzymy teraz na tą sytuację, która się wydarzyła w naszej linii, to musimy w ten sposób ją oceniać. Wszyscy oceniają, kto popełnił błąd, kto zawinił. Ale jest też bardzo wiele ludzi, którzy przybyli do tej linii później i w ogóle nie mieli nic wspólnego z tym, co się stało, tak? Nie mieli żadnych problemów, ale nawet oni cierpią z tego powodu, co się stało, bo oni bo jakby weszli do linii, która jest w ten sposób splamiona. Więc ich to również plami, ich to również dotyczy, mimo że nie mieli nic wspólnego z tym, co się wtedy stało, tak? I to sprowadziło problemy na ludzi, na całą linię, na ludzi, którzy wtedy byli w tej naszej linii, na ludzi, którzy później pojawili się w naszej linii, praktykują w naszej linii.
Jest taki wielki w historii Gesara jest taki, był taki minister, który który sprzeciwił się Gesarowi. I zaczęli, jakby wszedł w pewien konflikt z drugim jakby ministrem. Zaczęli między sobą walczyć. Później Gesar, jak rozumiem, był jakiś pewien ponieważ to była bardzo trudna sytuacja, więc taki pewien Bóg jakby zszedł i zaczął im tłumaczyć, że nie wolno wam tego robić, powinniście słuchać Gesara, nie powinniście walczyć między sobą. Dopiero wtedy jakby, kiedy ci dwaj ministrowie zobaczyli tego Boga, który zszedł, że tak powiem, z niebios i zaczął do nich mówić, zaczął do nim to tłumaczyć, dopiero wtedy ten minister zmienił zdanie. 16 Karmapa, pomyślcie teraz, gdyby 16 Karmapa zszedł teraz z jakiegoś czystej krainy, pojawił się przed wami i to co, jak byście się czuli? Czy nie byłoby wam wstyd? Czy nie byłoby wam wstyd? Czyli czy nie balibyście się spojrzeć mu w twarz? Czy nie balibyście się, że rozczarowaliście go, że go rozgniewaliście? Niektórzy może poszliby szybko do 16 Karmapy po jego błogosławieństwa, a niektórym chyba byłoby wstyd, tak? Nie podnieśliby nawet wzroku, żeby do niego spojrzeć. Głęboko w naszych sercach myślę, że rozumiemy, że mamy różne słabości, różne problemy. Popełniliśmy wiele błędów. Ale to nie może być tak, że do śmierci będziemy sobie wmawiać, że nie zrobiliśmy nic złego. Prędzej czy później musimy temu sprostać. Musimy spojrzeć, co się tak naprawdę stało, jacy naprawdę jest, jakie faktycznie błędy popełniliśmy. Powinniśmy zacząć ich żałować, powinniśmy zacząć się zmieniać. Nasz guru, ten klejnot w naszych nauk pojawił się na tej ziemi, my mu służyliśmy, a potem go rozczarowaliśmy, a potem go rozgniewaliśmy, a potem zrobiliśmy coś, co bardzo by go zmartwiło. Prowokowaliśmy różne rzeczy, i robiliśmy różne inne rzeczy, których nie powinniśmy byli robić. Powinniśmy spojrzeć na siebie i pomyśleć sobie, czy bylibyśmy w stanie spojrzeć teraz Karmapie w oczy. Czy robiliśmy faktycznie to, co było zgodne z jego naukami, z jego życzeniami. On wyraźnie nam mówił, że powinniśmy zbierać się razem i chronić, żyć w harmonii, chronić tę harmonię między nami. Czy faktycznie tak robiliśmy? Czy faktycznie tak działaliśmy? Jeżeli tak, to czy nie powinniśmy tego zaprzestać, tego rodzaju działań? Czy robiliśmy coś, co było zgodne z życzeniem Karmapy? Czy to i to, co zrobiliśmy, czy powiedzieliśmy, wtedy było zgodne z życzeniem Karmapy? Powinniśmy się naprawdę nad tym głęboko zastanowić. Teraz przechodzimy do kolejnej stanzy.
do kolejnej strofy 14. Nauki mówią, że ci, którzy krytykują mistrza, trafią do Awici, do tego właśnie piekła nieustającego cierpienia lub innych potwornych piekieł. Pan Tsongkhapa w swoim komentarzu objaśnia tą strofę. Te inne piekła więc to są te wszystkie Vajra, piekło te Awici to jest oczywiście to piekło nieustającego cierpienia, a wszystkie inne to są po prostu... I wszyscy, którzy krytykują guru, bo jakby trafią tam i będą cierpieć przez długi czas. Tak mniej więcej należy tą strofę rozumieć. Na przykład w tantrze Guhya Samadży mówi się mniej więcej tak, że Vajrayanę mogą praktykować nawet ci, którzy dopuścili się najgorszych czynów, ponieważ jakby metody Vajrayany pozwalają im oczyścić te czyny, ale ci, którzy krytykują guru, nawet jeżeli będą praktykować Vajrayanę, niczego nie osiągną. Więc te najgorsze czyny to jest na przykład zabicie rodzica, zabicie archata, zranienie Buddy, porzucenie dharmy, odrzucenie dharmy i tak dalej. Więc nawet tego rodzaju czyny można oczyścić. One są bardzo ciężkie, można je, jak się ich dopuścisz, to dopuścimy, to trafimy do piekła, ale możemy je oczyścić metodami Vajrayany. Natomiast krytykowanie guru jest bardzo ciężkie do oczyszczenia. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy uczniem jakiegoś guru, otrzymaliśmy od niego różne nauki, wyjaśnienia i tak dalej, potem zaczynamy go krytykować, mówiąc na przykład powiemy mu, czy ty w ogóle wiesz, co robisz i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy go autentycznie, świadomie krytykować i poniżać. To czy możemy w takiej sytuacji cokolwiek osiągnąć, osiągnąć cokolwiek za pomocą praktyk, które nam przekazał? Niczego nie osiągniemy, prawda? Więc teraz przechodzimy do czwartej części tego, czego nie powinniśmy robić, podążając za guru, tak? To jest 15 strofa. Zatem włóż wiele wysiłków w to, by nigdy nie dyskredytować wielkiego i mądrego mistrza Vajry, który nie obnosi się ze swoimi zaletami, czy też który ukrywa swoje zalety. Więc mówiliśmy tutaj o tym, że karma wypływająca z krytykowania, poniżania guru jest bardzo potężna i powinniśmy jej unikać wszelkimi siłami, ze wszystkich sił powinniśmy unikać tego rodzaju działań. Bardzo często nasi mistrzowie ukrywają swoje pozytywne strony, ukrywają swoje zalety. Chociaż mają wielką wiedzę, wielkie dobre właściwości. Często są takimi ukrytymi joginami, można by było powiedzieć. Tak, nie obnoszą się z tym, co potrafią, co wiedzą, co umieją, jakie mają dobre właściwości. Więc, ale mimo wszystko, nawet jeżeli my tych właściwości nie wiemy, nie widzimy, nie powinniśmy ich krytykować za żadne skarby.
Więc nawet jeżeli nie jesteśmy ich uczniami, ale w szczególności jeżeli jesteśmy ich uczniami, prosiliśmy ich o różne nauki, prosiliśmy o różne abiszeki, instrukcje, otrzymaliśmy od niego tą darmę, o którą prosiliśmy, to, to nie powinniśmy krytykować ani swojego guru, ani żadnych innych guru, którzy przekazują podobne nauki innym uczniom. To jest autentyczny, wielki błąd, który jakby przeszkodzi nam w rozwijaniu się na ścieżce i zablokuje nasz rozwój, a wręcz jakby spowoduje tego rodzaju karmę, że odwrócimy się w piekłach. Guru jest podstawą naszej praktyki, jest źródłem wszystkich osiągnięć, więc musimy być bardzo ostrożni, musimy go zawsze szanować i nie możemy go poniżać ani krytykować. Obecnie, w dzisiejszych czasach, bardzo wielu ludzi krytykuje różnych lamów i tulku. Oczywiście może to się przytrafić ludziom, którzy nie są buddystami, którzy niewiele na ten temat wiedzą, ale teraz w dzisiejszych czasach nawet mnisi siedzą razem i krytykują, obmawiają różnych lamów, różnych guru. Często jakby opowiadają sobie o różnych błędach, o różnych przewinieniach różnych guru, wyśmiewają go i tak dalej. Nawet jeżeli nie mamy darmicznej więzi z danym guru, to często jest tak, że są ludzie, którzy są bodhisatwami, ale my tego nie widzimy, że są bodhisatwami. Najczęściej powinniśmy unikać krytykowania kogokolwiek, bo nawet jakiś stary pies na zewnątrz siedzący pod klasztorem może być bodhisatwą. My możemy o tym nie wiedzieć, więc najlepiej by było, gdybyśmy nie krytykowali, nie poniżali nikogo. Często po prostu jest tak, że po prostu nie widzimy, nie wiemy, kto jest bodhisatwą, bo bodhisattwowie ukrywają swoje właściwości. Czasami mamy sprzedawców w sklepach teraz, tak? Czasami oni popełniają wielkie błędy, bo nie widzą, kto jest bogaty, a kto nie jest bogaty. Oceniają ludzi, którzy wchodzą do sklepów i myślą, o, ta osoba ma pieniądze, ta osoba nie ma pieniędzy, tak? Więc w dzisiejszych czasach trzeba być bardzo ostrożnym, bo bogaci ludzie mogą wyglądać bardzo, bardzo zwyczajnie. Nie ubierają się nie obnoszą się ze swoim bogactwem. I podobnie jest z bodhisatwami. Bodhisattwowie mogą wyglądać bardzo zwyczajnie i dlatego powinniśmy unikać krytykowania, poniżania kogokolwiek. Już tym bardziej nie powinniśmy krytykować osoby, które w oczywisty sposób są wielkimi mistrzami, są guru dla wielu osób, nawet jeżeli dla nas nie są takim guru dla innych osób. Oczywiście dzisiaj ludzie, lamowie i tulku i nasi guru są ludźmi, tak? Są też ludźmi, którzy mogą mieć różne wady, którzy mogą mieć różne słabości, ale powinniśmy zaakceptować, że trochę jakichś słabości guru może mieć. Ale poza tym ma wszystkie inne właściwości, wszystkie inne cechy, jakby które się bardzo mocno wyróżniają, które sprawiają, że te osoby mogą być autentycznymi guru. Więc możemy z nimi rozmawiać, możemy z nimi jeść, możemy brać udział możemy z nimi wyjść na spacer, ale to nie znaczy, że oni są zwyczajnymi ludźmi.
Jeżeli w nich nie będziemy widzieć buddów i bodhisattvów, to w kim będziemy widzieć bodhisattvów? To znaczy, że w ogóle nigdzie nie ma żadnych buddów, bodhisattvów, tak? To znaczy, że w ogóle na świecie nie ma żadnych buddów, bodhisattvów. Mamy kogoś, kto najprawdopodobniej istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że jest bodhisatwą, a my tego nie dostrzegamy. Mamy tego nie dostrzegać, nie będziemy tego dostrzegać i nie będziemy tego widzieć, nie będziemy go szanować. To w zasadzie tak jakbyśmy nie szanowali, nie dostrzegali żadnych buddów i bodhisatwów. Będziemy czekać, aż jakiś bodhisattva się pojawi, a on siedzi przed nami. Potrzebujemy guru, który nam powie, który nam pokaże, to są rzeczy, które powinniśmy robić, to są rzeczy, których nie powinniśmy robić, który weźmie nas za rękę i poprowadzi prawdziwą ścieżką. Takiego guru potrzebujemy, i mając go przed sobą, nie będziemy dostrzegać jego dobrych właściwości. Nie spotkaliśmy Buddy w swoim życiu, ale spotkaliśmy autentycznego guru, więc jego powinniśmy szanować tak jak Buddę. Musimy być bardzo ostrożni w ocenianiu takich lamów, ocenianiu takich górów. Nawet jeżeli oni nie są... Nawet jeżeli uznamy po jakimś czasie, że dany lama, dany guru ma bardzo wiele błędów, za dużo błędów, za dużo popełnił błędów, ma za dużo wad, nie jesteśmy w stanie tego zaakceptować, to nawet wtedy nie powinniśmy go krytykować, tylko po prostu powinniśmy się zdystansować od niego i przestać o nim mówić. Ponieważ zawsze może się zdarzyć tak, że popełniamy błąd i że robimy darmie i sobie bardzo dużo szkody poprzez krytykowanie takiej osoby. Więc dzisiaj już zakończymy ten wykład dzisiejszy, ale tak jak powiedziałem, zastanowimy się nad innymi datami, kiedy moglibyśmy kontynuować. Chciałbym jeszcze kilka dni nauk, żebyśmy mieli w tej wiosny.